Assalamualaikum, selamat pagi Adek. Ini apakah benar dengan Adek Resa? Iya. Permisi, saya lihat dulu ulang tahunnya. Oh iya betul. Nah, Adek, sebelumnya perkenalkan ya, saya perawat Deli. Panggil saja saya Suster Deli ya. Saya sedang berdinas di ruangan ini dari pukul 7 sampai pukul 2 siang nanti. Di sini saya ingin melakukan tindakan fisioterapi dada. Tujuannya agar membebaskan jalan nafas dari akumulasi sikrit dan juga mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sikrit ya. Nanti waktunya kurang lebih 5-10 menit. Tempatnya di sini ya. Gimana, apakah Anda bersedia? Jadi, Baik, saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya. Adek, saya atur dulu ya posisinya, posisi duduk. Silakan mundur, saya bantu. Sudah. Permisi ya. Betul. Adek, permisi ya, saya auskultasi dulu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Permisi, permisi ya ininya. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Oke. Adek, kita mulai ya tindakan fisioterapi dadanya. Tindakannya nanti saya akan menepuk punggung adek. Nanti jika adek ingin merasakan batuk atau ingin mengeluarkan dahak, nanti adek bilang ke saya. Baik, sebelum tindakan mulai, kita ambil air minum hangat dulu ya. Minum dulu. Kita mulai ya. Dia posisinya sana. Mulai ya, nanti jika ada yang merasa sakit, ada yang bilang ke saya ya. Baik, tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Bagaimana? Apakah ingin batuk atau ingin membuang dahak? Sebentar ya. Silahkan. Baik adek, tadi kan setelah dilakukan fisioterapi dada ternyata dahak adek itu kurangnya sedikit ya. Kita coba latihan batuk efektif dan tarik nafas dalam ya. Ini saya contohkan dulu. Tarik nafas yang pertama, tarik nafas, buang. Yang kedua tarik nafas, buang. Yang ketiga itu pada saat tarik nafas, lalu adek batukan sekencang mungkin ya. Seperti itu, bisa dipahami? Silakan dicoba. Yang pertama tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, silakan batukan. Apakah dia ingin membuang dahak? Silakan. Permisi, buka dulu. Permisi.
saya atur dulu posisinya. Silahkan. Itu. Baik Adek, tindakannya sudah selesai ya. Mari kita bersama-sama membaca hamdalah alhamdulillahirobbilalamin. Gimana perasaannya setelah dilakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif? Lebih enak, lebih lega. Alhamdulillah sudah enak ya. Baik, saya permisi dulu ya, saya tinggal dulu. Nanti saya akan kesini lagi pada jam 1 siang untuk memberikan obat. Nanti kalau perlu apa-apa, kalau pengen apa-apa, panggil saja saya di ruang perawat ya. Saya permisi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.